selamat datang di Rastaforia. Kali ini saya akan berikan tutorial gitar lagu Kehilangan dari Firman. Nanti lengkap dengan chord, petikan, dan genjrengannya. Dan buat kalian yang nonton video ini, jangan lupa like, share, dan tekan tombol subscribe yang ada di bawah video ini, karena akan ada video tutorial gitar yang update setiap harinya. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Oke, pertama untuk intronya. Intronya di sini kita main dari A minor ya. Tapi kalau misalnya kalian pengen ada lagunya seperti lagu aslinya, itu nanti pakai capo di fret 2, terus anggap aja ini fret 1, jadi A minornya di sini. Itu nada lagunya sama seperti lagu aslinya. Cuman di sini kita main tanpa capo ya. Jadi yang belum punya capo bodo amat, kita tetap main dari A minor ya. Jadi dari A minor. Dan untuk intronya kita buat gampang, kita buat seperti ini. Buat seperti itu ya. Di sini cara mainnya di A minor, dipetik senar 5 sama 3 bareng. Oke. 5 3 bareng. Terus 4 3 2. Nah, setelah itu ke E minor. Nah, E minor ini yang dipetik 6 sama 2 bareng. Terus senar 3. Oke, senar 3, 6 2 bareng. 3. Terus ke A minor lagi. Nah, A minornya sama, 5 sama 3 bareng. Terus 4, 3, 2. Terus ke E minor lagi. 6 sama 2 bareng. Terus kelingkingnya main ke senar 2, fret 3. Jadi bareng. Kelingkingnya main, petik senar 2. Terus ke A minor lagi. Oke, ke A minor lagi, tapi yang dipetik di sini 5 sama 2 bareng. Oke, 5 2 bareng. Terus 4 3 2. Jadi terus ke E minor lagi. 6 sama 2 bareng. Terus setelah itu senar 1 fret 1 ditekan pakai telunjuk ini ya. 1 re 1. Terus ke A minor lagi. Nah, A minor terakhir ini yang dipetik 5 sama 1 bareng. Terus 3 2 1 5 1 bareng. Gitu. Jadi nah, untuk intronya kita mainkan pelan-pelan ya, boleh sambil ikutin. Oke, setelah itu masuk ke verse 1. Verse 1-nya itu chord-nya A minor. Terus ke G. Terus ke C. Setelah itu ke D minor. Terus ke A. D minor. Terus ke G. C. D minor. E minor. A minor. Terakhirnya ke E minor. Terus masuk ke verse 2-nya, chord-nya sama, cuman tanpa E minor yang terakhir ya. Jadi dua kali balikan, tapi yang kedua tanpa E minor. Dan di sini untuk verse 1-nya itu petikan ya. Petikannya kita buat gampang juga, kita buat seperti ini. Gampang ya. Di sini cara mainnya di A minor dipetik senar 5. 5 terus 3 2. Oke. 5 3 2 3.
3, terus ke G, 6, 3, 2, 3, C, 5, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, D minor, 4, 3, 2, 3, terus langsung ke A, 5, 3, 2, 3, D minor, 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, terus ke G, 6, 3, 2, 3, 1, 2, 3, C, 5, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, D minor, 4, 3, 2, 3, langsung ke E, 6, 3, 2, 3, langsung ke A minor, 5, 3, 2, 3, langsung ke E minor lagi, 6, 3, 2, 3, oke, terus setelah itu masuk ke verse 2 nya, ku, pertamanya petikan ya, ku, sama, lesatlah, nah sampai G ini, sampai bass aja, ku merasa telah kehilangan. Nah setelah itu masuk ke genjrengan ya. Genjrengannya itu gampang juga. Langsung kita mainkan dari intronya. Chorus, chordnya G, terus ke C, D minor, E minor, A minor, terus ke G lagi, C, F, D minor, E minor, dan genjrengannya sama ya, langsung kita mainkan, asmara memisahkan kita, mengingatkanku pada F-nya itu chord-nya A minor, D minor, terus ke G, C, E minor, terus ke A minor, D minor, G, C, D minor, terus ke E minor, A minor. Oke, dan setelah itu nanti masuk ke melodi, kita pakai melcot ya. Sekalian untuk melodinya chord-nya A minor, E minor, A minor, E minor, A minor, E minor, terus ke A minor. Setelah itu ke C, G, F, E minor, terakhirnya ke A minor. Oke, langsung kita mainkan ref-nya untuk genjrengannya sama. Sejujurnya, sejujurnya, ku tak bisa, ku tak bisa hidup. Tak akan ku sia-sia.
sama, terus setelah itu ke ref. Nah, outro-nya itu ref-nya itu genjrengannya juga sama. Oke, langsung kita mainkan. Asmara memisahkan kita, mengingatkanku pada dirimu. Gelora mengingatkanku bahwa cintamu telah merasuk jantung. Sejujurnya, sejujurnya, ku tak bisa hidup tanpa ada kamu. Aku gila, seandainya, seandainya, kamu bisa mengulang kembali lagi cinta kita. Ya itu tadi tutorial gitar lagu Kehilangan dari Firman. Semoga membantu kalian untuk belajar gitar lagu ini. Dan jangan lupa like, share, dan subscribe Rastaforia, karena akan ada video tutorial gitar yang update setiap harinya. Keep calm and play gitar. Thank you, matur nuwun. Terima kasih, and bye.